Cuidado que estas son todo piedras y van a resbalar que te cagas. Para calentar el cuerpo. This is straight what I said. Oh shit. Ahora la curva bien. Hola. No me queda nada.
Va, va. No puedo ni estar de pie, voy sentado. Ah. Casi OTB aquí al final. Dios. Por favor que eso haya sido PR.